Ныххатыр кӕн, фӕлӕ мын дӕ дӕндӕгтӕ мӕ сыдзы ныссагътай. Хӕлӕна. Нӕ, нӕ, фӕлӕ о! Ой. Писо, уисы бахуыдтай. Мӕ сыдзыл мын фӕхӕцыдис. Нал фӕхӕцыдтӕн. Ӕви? Мӕ сыдзыл мын фӕхӕцыдис! Дӕхи цы хуызонӕй дарыс, и? Ӕз? Цӕмӕ бакодтай афтӕ? Уый тыххӕй, ӕмӕ ды уымӕн дӕ йӕ сихор. Нӕ бомбӕрстон. Ӕдылы ныхӕстӕ. Сыстыхста Зелим, ӕмбӕлттӕ сты ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хынджылӕг кӕнынц. Йӕ цыт ын фелхынцъ кодта ӕмӕ дзы диссагӕй цы ис? Ха-ха! Фӕхӕцбылды дӕр! Дӕ цӕстӕй ракӕсис, Тохбег, дӕ хъуыддӕгты иуылдӕр фехӕлдысты. Ганят кӕныс, ме фсымӕр? Куы зӕгъӕм, уӕд де мбал кӕй хоныс, уый у сыгъдӕг гуыбын, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр хъуыды кӕны кӕм цӕхӕра, ууыл, ӕмӕ хӕргӕ та фӕкӕны дзидза, ома дӕу. Къудиани ныхӕстӕ. Басастай мӕ Зелимхан ды, сӕттын ыл. Мӕ фӕндтӕ фехӕлдысты. Мӕ цард фӕцис уыйадыл, фӕстӕмӕ та былмӕ фӕцӕуӕм. Бирӕгътӕ ӕрбаздӕхдзысты ӕмӕ куыд сты, куыд бахсына, афтӕ нӕ бахсындзысты. Уый тыххӕй ма сын мах не ппӕт иуылдӕр стӕм дзидза. Ӕз дӕн дзидза! Ӕз, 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 ӕз! Кӕд Писохъом ардыги фесӕфа, амӕн йӕ бынат ис йӕхи хуызӕттимӕ, ӕмӕ йӕхи хуызӕттӕ та сты бирӕгътӕ. Уӕдӕ хъуыддӕгтӕ куыд амонынц ацы тӕккӕ нӕ бӕстӕйы, растдӕр уымӕ гӕсгӕ мах ахъуыды кодтам ӕмӕ сфӕнд кодтам дӕу фӕсурын. Эй, фӕлӕуут-ма, ӕмӕ ӕз дӕуӕн дзидза дӕн? Ой-е! Афтӕ, гъе, куы йын дзырдтон ӕмӕ цы загътай? Джиза! Ӕнхъӕлдӕн ракӕнын райдыдта. Ныссӕрфтам! Зауыр, лизгӕ! Ысцӕфӕй кодтай! Хорз зоны сыхсын Зелимхан! Бузныг.